16enm edisyon Kolok Enternasyonal in ofisyelman ouver ozordi. Louvertir sa kolok ki osi a lokazyon 33enm edisyon Festival Kreol in fek fini fer kot Liniversite Sesel la aswar. Zisteman, sa louvertir i osi koensid avek Lazournen Enternasyonal pour Lalang e Kiltir Kreol ki ozordi. Sa kolok ki pou fer pandan 4 zour avek partisipasyon plis ki 80 partisipan sorti dan en ventenn pei pou deroul anba tenm Lemonn Kreol, Lalang Kreol, Defi e Devlopman dan Ledikasyon Kiltirel e Ekonomik. Sete Minis Dezinyen Macsuzy Mondon, ki osi responsab pour kiltir, ki ti ofisyelman lans sa 16enm edisyon kolok. Bokou bann kominote kreol, par lefet ki zot ti bann koloni avan, i souvandfwa ganny klase konman bann pei soudevlope ouswa an vwa devlopman. Sa i en kondisyon ki pa permet envestir bokou dan lenfrastriktir devlopman pour lalang ek kiltir. Me par kont, larises nou kiltir kreol i kapab osi vin en resours de baz pour progre ekonomik e donk lavansman nou bann pep kreol. E nou pou annan en reportaz detaye lo sa aktivite dan nou prosen bilten. Lekol Mont Fleuri Primer La Digue i ganyan pri konman meyer lekol dan de kategori konkour literer Pri Regina Melanie. Pandan sa seremoni ki ti fer kot Sant Konferans Enternasyonal Vandredi, pri ti osi prezante pour bann zanfan lekol primer ki'n fer byen dan konkour lapoezi e zistwar kourt. I fer aprezan dezyenm fwa depi lannen pase ki bann ganyan sorti dan bann lekol primer i resevwar zot pri dan konkour literer Regina Melanie. Sa konkour i rann omaz sa defen madanm ki ti dekouver ledikasyon a laz adilt e ki ti pli tar ekrir e pibliy poenm ek zistwar ki ti fer li ranport serten pri. Bi sa konkour se pour ankouraz bann etidyan pour valoriz, promot e devlop literatir kreol Seselwa. Adopte en latitid lir ek ekrir pour plezir e pour fer resers. Ede dan devlopman zouti lansennyman ek laprantisaz lalang maternel kreol Seselwa. Metriz byen zot lalang maternel akote sa de lezot lalang. Devlope e aplik teknik lar ekrir, zistwar kourt ek poezi. Ankouraz bann zenn pour prodwir bann travay literer de kalite. Form parti sa nouvo zenerasyon ekriven. Dan sa konkour, bann zanfan ti kapab baz zot travay lo bann keksoz tradisyonnel e kontanporen e zot ti servi en varyete tenm depi lavantir, zannimo, lavi toulezour, bann fleo ki pe afekte sosyete e krwayans popiler. Sa konkour li menm ti annan de kategori, poenm ek zistwar kourt, divize dan de kategori pour zelev P1 a P3 e P4 a P6. Lekol Mont Fleuri ti ranport pri pour meyer lekol pour kategori poenm, tandis ki La Digue pour zistwar kourt. Ti annan 212 partisipan sorti dan 16 lekol ki ti pran par dan sa konkour, enkli lekol eksepsyonnel. Lo kote poezi, dan kategori P1 a P3, sete Zera Domingue ki ti sorti venker. Tandis ki pour kategori P4 a P6, sa ti ranporte par Clint Waro, sorti lekol Mont Fleuri, avek son poenm ki ti annan konm tit En gout delo. En gout delo presye ki donn lavi, ki fer sirviv plant dan dezer. En gout delo ki rekonfort ou lespri. En gout delo dou e prop, kler parey en pti perl. En gout delo dou pour ou lavi toulezour. Dan kategori P4 a P6, premye pri ti al pour Andrea Matombe, sorti lekol Anse Boileau, pour zistwar kourt. E Lana Lavigne, sorti lekol Glacis, ti ranport premye pri dan kategori P1 a P3. Toultan ekout zot paran, ed sa ki pli pti ki zot, e toultan fer ou ti lapriyer pour Ti Zezi ekout nou. Mon ti espere zot ti kontan mon zistwar. E swivan sa konkour, manm ziri ki konpri bann ansenyan e poet ti fer sorti zot rapor. Zot dir bann travay ti ase enteresan kot bann zanfan in servi en pe lekspresyon tipik kreol Seselwa dan zot travay, me sa i kapab amelyore. E ki bann eleman progranm letid pe byen ganny aborde, akoz sa i reflekte dan stil ekri bann zanfan. Me antretan, manm ziri in vwar serten defayans ki merit ganny korize dan prosen edisyon. Ti parfwa dezapwentan pour vwar ki ankor sa lannen, ti annan serten travay ki'n reflekte louvraz en adilt, kot bann vokabiler e lansennyman ti tre for, prenon kont laz bann zanfan ki ti pe partisipe. In osi annan bann travay byen reflesi, me ki pa'n reflekte a okenn moman sa tit oubyen tenm ki ti'n swazir. An sa ki konsern bann kriter, ti ase kler pour swiv, me lenkonvenyan se ki bokou travay ki ti annan sibstans ase for pa'n respekte longer ki ti'n spesifye dan kriter, e sa i malere. Se lo sa not ki mon ti ava kontan fer serten rekomandasyon. Petet pour prosen konkour, bann ansenyan ki pou gid sa bann zanfan dan zot demars i devret konpran kriter klerman dan livre ki ti ganny distribye dan lansman sa konkour, e osi egzize ki bann zanfan i swiv lareg ki'n ganny byen met an plas dan lafason ki tou partisipan ava kapab soumet travay ki sibstansyel e estetikman alaoter en tel konkour. Sa konkour li menm ti lanse le 21 Fevriye sa lannen pour koensid avek Lazournen Lalang Maternel. Servis radyo ki SBC i ofer son bann kliyan i ekspekte amelyore la ki'n lans de nouvo app pour son de stasyon radyo AM avek FM. Sa i dan son zefor pour moderniz son bann servis, pour kree plis enteraksyon avek lodyans e osi donn zot akse avek servis radyo 24 lo 24. Sa bann app pe osi target dyaspora Seselwa aletranze. Is Paradise FM. Download our app now. I annan en pti pe plis ki en semenn depi ki SBC Radio in lans son bann nouvo prodwi avek piblik. Sa i son de nouvo laplikasyon oubyen apps, enn pour Radio Sesel e lot pour Paradise FM. Avek sa de nouvo app ki manm piblik i kapab download zot menm atraver internet, zot resepsyon radyo i osi amelyore sorti analog pour vin digital. Zot lo Play Store kot dimoun i kapab download e konmans servi sa bann apps li menm, zot plis ki zis bann apps, nou vwar zot plito konman bann platform kot nou lekip i kapab engage avek lodyans. Par egzanp, bann fonksyonalite ki annan lo la, ou kapab ekout radyo an direk, ou kapab osi, si ou'n mank en progranm, al lo nou apps e ekout sa progranm ki ou'n manke. I annan nouvel osi ki nou update on a daily basis. I annan fasilite archive. E apre, pli gran ankor, se i donn ou fasilite pour engage avek nou bann DJ in real time. Par egzanp, ou kapab anvoy zot en mesaz, ou kapab anvoy zot kek portre, ou kapab osi anvoy zot voice notes kot ou record ou lavwa e ou anvoy dan studio, e bann DJ an retour i kapab servi sa pour ede anmenn bann konteni ki engaging lo radyo. SBC in profit aktivite Dimans Kreol bor lanmer ozordi pour ofisyelman lans son bann nouvo prodwi avek piblik. Me ler nou ti pas laba ver 2 er apre midi, ti napa bokou viziter. Me pour bann ki ti'n pase avan, sa ti loportinite pour zot ganny plis lenformasyon lo sa bann app e osi pour aprann ki mannyer pour download e servi zot. Pour konmanse, nou ti fer sa ki nou dir en soft launch. Nou ti konmans li premyerman atraver medya sosyal e pandan sa en semenn, mon kapab dir ki nou'n konmans met li available pour dimoun download. Nou'n ganny en kantite response avek dimoun. Premyerman, dimoun ki'n download sa app, se ki'n konmans servi. E apre osi, bann enteraksyon ki zot pe fer avek nou bann DJs e nou bann producers, presenters, e kantite text pe antre, e dimoun pe konmans servi en pe bann portre osi pour anvoy nou bann keksoz koumsa, ki fer li tre enteresan. E si ou pe ekout radyo recently, ou tande pour dir serten producers pe menm servi en pe bann voice notes e bann portre ki dimoun pe anvoye, zot pe koz lo la osi, ki ede kree konteni e involve nou lodyans dan sa ki pe pase lo radyo. Apre, lot laspe osi, i kouver en pe nou dyaspora. Kantite Seselwa ki reste aletranze, kontan konnen ki pe pase dan son pei. Par egzanp, lanons ek mesaz on the Radio Sesel app. En dimoun i kapab ekout son lanons ek mesaz live, e si in manke, i kapab apre al dan nou sistenm podcast ki nou annan e ekout sa. E i annan en kantite dimoun an deor Sesel osi ki deza in anrezistre lo nou. Derrick Youngpon, ki responsab programasyon, kontrol kalite, multimedia dan seksyon radyo SBC, i parmi bann prezantater ki ti tre aktiv kot sa stall apre midi. An plis, nou annan en QR code kot sa ki anvi, zis i pase, i scan sa QR code e i ganny sa de app otomatikman lo zot telefonn. e zot fer zot bann anrezistreman neseser pour zot kapab servi sa app li menm. Nou pe interakte avek lodyans isi lo ground e osi atraver nou app. Nou pe ganny enteraksyon avek bann dimoun aletranze, nou dyaspora kreol aletranze, Seselwa kwa. Si ou annan en iPad oubyen en tablet, ou kapab servi li osi. Si ou tablet i servi Android, ou kapab telesarz li. Si servi iOS, Apple, ou kapab osi servi li. Viziter lo sa bann app i kapab zis ekout sa ki zot anvi e zot osi annan opsyon pour anrezistre. Well, ler ou'n anrezistre, i pli fasil pour engage avek nou. Si zis ou pe vini ekout live radio, you can still can. Me ler ou'n anrezistre ou profile, i donn ou posibilite pour, par egzanp, i annan bann groups lo app. I donn ou posibilite pour zwenn sa bann group, parey nou annan group volonter, breaking news, levennman, e ladan ou ganny bann alerts ler i annan keksoz ki ganny poste dan sa bann group. Si ou pa'n anrezistre, ou pa pou ganny sa bann lezot fasilite, me selman i pa anpes ou pour vini ekout ou radyo, si sa ki ou anvi. Bon, anvi al dan sa bann soz, ou kapab al lo nou Facebook, SBC. I annan de lyen, de links, ou kapab download sa de links e ou ava ganny sa de aplikasyon lo telefonn. Pour konmanse, nou vwar en bon pe dimoun lo kote Radio Sesel ki'n telesarze. Apre, mon war ki Paradise FM in pick up, ler nou'n konmans nou broadcast. Wi, nou pe donn bann pti pri osi. Par egzanp, si ou 25enm dimoun ki telesarz sa aplikasyon pour Paradise FM oubyen Radio Sesel, nou donn en pti pri. 50enm dimoun ki telesarz sa app, nou donn zot en pti pri, nou ankouraz zot pour kontinyen telesarz. Sa ki mon enterese, se mon war bann dimoun aletranze, en. Annefe, sa i pou servi zot bokou pour reste pli pros avek Sesel. I annan dimoun ki anvoy zot bann portre, zot bann dinen, zot dezennen ki zot pe manze ozordi pour Festival Kreol, pour Lazournen Kreol. I annan bann pti shout-outs ki nou pe gannyen sorti deor, ki pe anvoy pour lafanmir Sesel. Donk, vwar, i annan sa enteraksyon, en aplikasyon ki pou ed bokou, en. E Derrick, ki ti pe osi diriz sa lekip Beau Vallon ozordi, i dir ki zot in zwenn zot target pour anrezistre omwen 500 partisipan lo zot bann app radyo ozordi. Sa i enkli sa ki'n vin direk, osi byen ki lezot ki'n fer li online. Parey zot in kapab vwar, sa SBC app in lans dan aktivite Festival Kreol, Dimans Kreol Bor Lanmer. E zisteman, apre nouvel enternasyonal, nou pou annan en reportaz detaye lo sa Dimans Kreol Bor Lanmer, osi byen ki laserenad ki ti fer yer. En zonm in noye ozordi apremidi Glacis. Sa zonm ki annan 50 an, i en zabitan Glacis. Dapre temwen, i ti avek detrwa dimoun pe fer piknik lo lans ki apel Oswald, ler sa lensidan ti arive. E lapolis pe demann Samuel Germain, 21 an, ki reste Perseverance, pour pran kontak avek son paran ouswa kordgard pli pre, silvouple. Dapre paran Samuel, i ti'n sorti kot li depi Vandredi, le 26 Oktob, e ziska prezan, i pa ankor retourn kot li. Lakour Mazistra in rimann en lot zonm Seselwa an koneksyon avek lenportasyon anviron 840 granm sa ki zot sispekte i drog eroin. En madanm Zanbyen ki ti'n sorti Sid Afrik, ki ti anmenn sa drog isi semenn pase. Lapolis in enplike dan lalit kont drog ti aret sa zonm 24 an Zedi le 25 Oktob pour lofans lenportasyon drog kontrole. Sa zonm i setyenm dimoun pour ganny arete e rimann dan sa ka. Sa senk lezot sispe i en madanm Zanbyen, en zonm Nizeryen e kat zonm Seselwa. Zot pou repas ankour Mardi le 6 Novanm. Konsey Minis in donn son aprouvasyon pour ki Sesel i anbark lo prosesis eliminasyon transmisyon viris VIH avek lenfeksyon sifilis sorti kot manman pour al kot zanfan. Se Lorganizasyon Mondyal pour Lasante, WHO, ki pe antreprann sa prosesis. Depite Sekreter pour Polisi Konsey Minis, Margaret Pillay, i dir ki dan lepase, Sesel in travay lo bann target devlopman soutenab pour met en lafen avek bann ka lanmor parmi zanfan ki relye avek lenfeksyon, asir servis lasante seksyel e met a dispozisyon piblik ledikasyon. I azoute ki Sesel pe fer ase byen pour fer sir ki napa transmisyon ant manman avek zanfan. WHO in demann tou son bann manm, bann pei manm, pour zwenn ansanm, pour travay ansanm, pour kapab annan zero lenfeksyon HIV, sorti kot manman pour al kot zanfan, par lannen 2020. Osi pour elimin lenfeksyon sifilis dan bann zanfan. So, alor, se sa ki Konsey Minis in aprouve, se ki Minister Lasante i set bann striktir pour fer li neseser pour nou kapab atenn sa bi. Par dan zot bann aktivite, se ki pour nou revwar nou bann servis ki nou pe ofer, revwar nou bann tes, nou bann fasilite ki nou annan pour anpes transmisyon. Koumsa, fer nou rapor lo la, pour nou kapab annan amelyorasyon dan nou servis, pour nou kapab nou osi, letan i dir ou 2020, nou annan zero transmisyon e nou annan leliminasyon lenfeksyon sifilis. Air Seychelles in etabli konman en laliny aeryen rezyonal, menm si i bezwen fer fas avek bokou konpetisyon. Sef Egzekitif Air Seychelles, Remco Aldrich, in donn son lasirans la ki son lakonpannyen i selebre son 40yenm laniverser. Msye Aldrich in dir ki lavenir sa lakonpannyen dan devlopman ekonomik pei e son responsabilite pour asir konektivite Sesel avek lemonn eksteryer i reste endisponib. Apre 40 an legzistans, Air Seychelles i la pour reste. I ti konmans loperasyon avek bann vol domestik e apre agrandi pour osi fer vol enternasyonal. En letap enportan ti an 1989, ler Air Seychelles ti ganny son prop Boeing 767-200. Kaptenn Norman Mosby ti kopilot abor sa vol inogiral sorti Michigan, Lanmerik. An 1993, Air Seychelles ti konmans son bann vol rezyonal ler i ti ganny son Boeing 757. Konfyans dan sa lakonpannyen aeryen ti o e Sesel konman en destinasyon touristik ti vin pli vizib. Me avek larive lezot laliny aeryen, Air Seychelles ti konmans fer fas avek konpetisyon feros e son reveni ti desann. Sef Egzekitif Air Seychelles, Remco Aldrich, i donn en legzanp. For a company like Air Seychelles, the Paris route, to give you an example, is one third of our revenue. So when we operated Paris, one third of all of the revenue generated by the company was on the Paris route. For Air France, their Seychelles route to and from Paris is only a fraction of their total revenue, because they have more than 100 long-haul aircraft, and they generate huge amounts of revenue on the transatlantic, to China, to Japan, to Singapore. So it is a matter of spreading the risk. So if you have a bigger size, like British Airways, like Air France, like Emirates, you can sustain a route that generates less revenue much longer than we can. For us, if your main route loses money, it impacts the overall business immediately. Fas a sa bann defi, Air Seychelles ti pas atraver en staz restriktirasyon. I ti aret fer vol enternasyonal e en gran parti travayer, sirtou pilot e manm lekipaz ki ti travay abor bann vol enternasyonal, ti perdi zot travay. Sef Egzekitif Aldrich i rekonnet ki sa ti en letap difisil. Change was needed, that we needed to go through this transition period, even though it was very painful, especially, of course, for those people directly involved in redundancy, but also for the people that worked in this company. It's difficult to see things not going so well and having to say goodbye to colleagues that you've worked very closely with. But now I feel that the strategy that we embark on is clear, and that the staff and also the stakeholders that work with us, the agencies and the airport and the catering company and the government, acknowledge that, well, change was needed and that if we work closely together, we could come out this stronger. Ozordi, Air Seychelles in reisi etabli li konman en lakonpannyen aeryen rezyonal, menm si i pe fer fas avek bokou konpetisyon. I fer vol Sid Afrik, Moris, Lenn e osi kontinyen son bann vol Abu Dhabi. Lannen prosen, Air Seychelles pou ganny en nouvo avyon. I pou osi met lanfaz pou vin pli inovativ e pli efikas dan son bann prosedir entern, prosedir vann tiket ek prosedir pou bord avyon. I annan posibilite ki i a rekonmans serten vol Madagaskar lannen prosen. Seasonally, there is an opportunity to connect Madagascar with Seychelles. We will also continue to look at other options, but they will all be in the region, meaning that we will not fly any flights longer than 5 hours. Well, because we don't have the aircraft to do so, but also because it has been proven that we cannot do so profitably. Msye Althuis, ki'n dan pos Sef Egzekitif Air Seychelles pour 3 mwan, i dir ki i neseser kontinyen anploy nouvo travayer akoz i annan lespas pour nouvo nide. In fer remarke ki lakantite etranze in redwir sorti 51 pour vin 11 e pour ede koup depans en kantite laspe parey formasyon pe fer lokalman. We've recruited a number of graduates who graduated from universities this past summer, because we also know that we need fresh blood and smart people that ultimately we can develop into becoming our future leaders. So that plan, succession planning, is one of the key responsibilities that I take very seriously, because we need to ensure that ultimately Air Seychelles can stand on its own feet with completely localized leadership when that is possible. La ki Air Seychelles pe selebre son 40yenm laniverser, son lavenir dan devlopman ekonomik pei e responsabilite pour asir konektivite Sesel avek lemonn eksteryer i reste endispansab. We are now looking towards the future of Air Seychelles, to next year when we will have new generation aircraft, Airbus 320 Neos coming in, with a focus on three main pillars. That is the regional network, the domestic operations to Praslin and the other islands, as well as the ground handling business. En lot laniverser, me i enn tre spesyal sa fwa si, lefet ki pa bokou nou ki arive selebre 102 an. Madanm Elizabeth Samson pe selebre son laniverser ozordi e i parmi sa nef santener isi Sesel. Dieu merveilleux pour l'homme, Alléluia. Ti kot son lakour Pointe aux Cils ki lafanmir Madanm Elizabeth Samson ti'n reyini pour sa lokazyon spesyal. Tou ti konmans avek en lanmes selebre par Per Eric Léon. Alor nou remersi Seigneur pour lavi ki in donn nou ser e ki malgre i aze, i annan sa lafors, i annan sa lavi Bondye dan li. Byen kontan pour viv sa 102 an, en? A wi, mon per. Sa gro laniverser. Wi, ganny 102 an. 102 an, wi. Ou gannyen. Madanm Elizabeth Samson ti ne le 28 Oktob 1916. I premye dan en fanmir sis zanfan e li i annan zis en sel fiy, sa i Rosamond Samson. A laz 102 an, Madanm Samson pa marse apre ki ti kas son lazanm 6 an pase. Me dapre son fiy, i konpran tou keksoz. Mon Seselwa, mon konnen lavyeyes. Toulezour annan douler, pa plis. Apre sa lazanm ki'n kase. La mon ti zenn, mon ti lave, drese, rakomode, fer sapon. Sa menm. Apre kot ou ti travay? Apre mon travay kot Madanm Sanson. Mon ti al donn en zanfan. Sa lepok pei ti terib. Birthday to you, Mom. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy Mom. Gato pe al koupe prezan. Gato i koupe, gato i koupe, wi. Nou bat en gro lanmen pour gato i koupe. Se son fiy Rosamond ki okip li toulezour. I eksprim en gran lazwa pour vwar son manman ariv sa laz. Dan lazournen, i leve bomaten, i pran son breakfast, i pran son ben. Apre, i war li ek son saple, la zis i fer son lapriyer. Apre, i ganny son pti goute 10 er, apre midi, i dezennen, aswar i dinen, me selman li toulezour i annan son meni ki i dir ou ki i oule manze. Parey mon vini, mon dir li, ozordi ki ou pou oule manze la? I a dir mwan, be ki ou annan? Mon pa konnen ki annan dan ou fridge mwan. Prezan la mon dir li ki annan, i dir, be la fer sa, fer sa, fer sa. Mon tre fyer. Mon byen kontan e mon priy Bondye ki, anfen, ki ava viv ankor de trwa lannen ankor avek nou. E toultan mon ti, parey mon ti dir li lot fwa, mon dir li, ler mon ti ankor pe lekol, ler mon asize, mon realize li ti malad, ti ganny tansyon, ti ganny malad leker, bann zafer, akoz ou konnen, i kapab bann maladi koumsa, i kapab ale, i mor. Prezan mon dir li, be toultan ki mon ti fer, dan mon lapriyer, toultan mon priy Bondye pour pa malad, pour viv lontan. Madanm Samson ti osi resevwar en gro pannyen ranpli avek bann pti keksoz ki pou servi ladan, parey biskwi. Se sekreter prensipal pour gouvernman lokal, Madanm Marie-Céline Vidot, ki ti prezant li avek sa kado de lapar Prezidan Danny Faure. Madanm Samson i parmi nef santener dan Sesel. Zot tou zot bann madanm. Madanm Samson i annan li en pti zanfan ek de aryer pti zanfan. E zisteman, Dimans Kreol Bor Lanmer i en lot aktivite ki'n pran son plas lo sa kalandriye. Sa fwa si, sa aktivite ti fer Beau Vallon. Dimans Kreol Bor Lanmer i aktivite ki rezerve a lafanmir. En moman kot dimoun tou laz i detann bor lanmer. Pour bann zanfan, zot amize menm, ki swa dan lanmer oubyen dan bann lezot zwe, parey lager avek zorye. La, i annan varyete manze, zi fri, gro manze, parmi plizyer lezot. E i annan vander osi ki profit aktivite parey pour fer en pe lavant. Sa lanbyans i la, sa kreolite i la, e mon byen kontan. Manze i la, kiltir i la, mon byen happy about that. Mon Melbourne, Lostrali, premye fwa mon vin isi, e mon byen kontan. Mon manz en bon latet, kari lapo latet reken, e mon byen kontan sa kari mannyer in fer, sa diri, sa salad, byen akomodate li, e mon byen happy about that. Mon manz sirizyen avek chutney papay ek diri blan. Byen bon, very good. How is it? Good. Ler ti fer kot lenstiti la, ti annan plis dimoun. Mon pa konnen si akoz premye fwa mon vin la, Beau Vallon, ler ti fer Beau Vallon, mon war i annan bokou dimoun pour le moman. It's super, it's good. The ambiance, music, food, everything is here. I like it. Dimans Kreol Bor Lanmer i terminen la aswar avek en moutya. Ankor enn fwa, en gran lafoul ti ranpli Victoria yer apremidi pour swiv Laserenad ki reste enn bann aktivite pli popiler lo kalandriye Festival Kreol. Sa lannen, sa aktivite ti konmans kot batiman Espace Île du Port e answit desann anvil. Sa fwa si, i annan selman 22 float ki bokou pli mwens ki labitid. Se bann kontestan Miss Kreol des Îles ki ti diriz sa Laserenad apremidi. Devan ti Miss Kreol 2018, Ketsia Marie, avek son premye e dezyenm prenses. Menm avan ki sa aktivite ti demare, ti annan en gran lanbyans lafet kot Île du Port. Parmi sa 22 float dan sa Laserenad, 14 ti pour Seselwa, e zot ti pe reprezant bann lekol, minister e lenstitisyon piblik, lotel e lakonpannyen parmi lezot regroupman ankor. Sa wit float etranze ti enkli bann sorti dan larezyon, konman Moris, Larenyon ek Rodrig, osi byen ki lezot pei zanmi konman Sid Afrik, Mozanbik, Sri Lanka, Lenn, etsetera. Serten bann partisipan fidel ki retournen sak lannen. Tre fyer ozordi prezant zot Rodrig Ekolozi. Nou tou dan zil, nou frer, ser, e nou kontan nou la. Nou kontan nou la, nou pe rod demontre zot ki sa fer 50 an ki Moris in ganny lendepandans. Nou annan 50 an kiltir pour vin partaze avek zot. Enn parti premye fwa vini, me mwan personnelman, plis ki enn fwa mon'n vini. Sa lannen Sinea in donn kontra de lakonpannyen pour organiz sa aktivite. Sa sete Tommy Production e Paces Production. Letan ou gete i parey, zis manm partisipan i dedwir, akoz letan ou get parey lontan, ti annan 60, 50, la nou avek zis 22 a 23 float. Savedir i pli fasil prezan. I pour float, akoz i annan trwa stasyon, enn kot Clock Tower, kot VIP, apre i annan lot kot IBAM, apre trwazyenm kot Oriental. Larout i pli kourt la, wi. Akoz bann partisipan etranze, nou lasaler, i ti fatig zot en pe. Prezan sa ki nou'n tant pour koup sa larout osi. An kitan Île du Port, float ti desann anvil, an desandan kot moniman Bisantener, Laveni Lendepandans, Lari Albert, Lari De Palm e mont Laveni 5 Zen, pour al termin dan Freedom Square kot en gran fancy fair ti deza pe deroule. Bann VIP ti'n pozisyonnen devan lapos kot bann float ti fer zot premye stasyon. Group i sorti lo, i dan distrik, i dan SNYC, mon kapab dir. Nou pe demontre bann letan lesklav ki ti annan. Tou dimoun ti mars dan lasenn, nou ti annan bann dimoun ki ti lord nou, ti fer nou fer tou sa ki zot anvi. Me la nou pe demontre pour dir ki nou'n sorti dan letan lesklavaz, parey zot war, en zonm lib anler dan nou float, i pe demontre. E nou ladans ki nou pe dir ki letan lesklav in aboli. Lekol La Retraite pe montre sa trwa kontinan, Lerop, Lafrik, Lazi, bann first time settlers ki ti antre dan nou pei. Alor parey ou war, nou annan nou moniman Trwa Zwazo, swivi bann lesklav Eropeen ki ti fer nou komansman, nou listwar. Apre bann group Azyatik ki ti vini, enkli bann Endyen avek bann Sinwa, bann first time traders, ki ti fer sa group kominote dan sa pei avan. E nou fyer pour annan sa kalite lidantite. Tou sa en pe bann zistwar lontan, kont ek lezann lontan. Nou le reviv en pe bann zistwar Sounkoula, reviv bann zistwar Ti Zanzann ek Loulou, konnen, ki bann la ti rakonte lontan. Nou le reanmenn sa ankor dan Festival Kreol sa lannen. Anvi en lide ki en pti pe plito orizinal, petet bann dimoun pa'n deza fer avan. Sa i enn. E petet konnen bann ki pli aze dan sa sans pour zot montre bann ki pli vye, bann pli zenn, mannyer bann zafer ti fer lontan. Sa lannen mon war i diferan avek tou le lannen. Mon war partisipasyon plis pei, me selman mon en pti pe dezapwente akoz vi ki Kreol, mon pa'n tro war sa lanmizik Kreol ki pe ganny zwe. Vi ki nou dan letan Kreol, mon ti ekspekte tou float i annan pe ganny parade avek en sanson Kreol. Me selman par kont, mon float ki mon'n pli kontan sa enn pour Sid Afrik. Laserenad ki mon'n war ozordi pour mon premye fwa ki mon isi Sesel, mon war li byen enteresan e byen zoli. E plis ki sa, mon'n fer de trwa portre ki mon menm mon pa konnen konbyen portre mon'n kapab fer, en kantite. E mon apresye byen ki mannyer pe deroule, e bann dimoun osi byen kontan, e latmosfer osi ase bon. Parkour Laserenad ti pran preski 2 zerdtan edmi, e i paret ki'n toudmenm byen ganny apresye. Vwala, nou bilten i termin la. Ziska laprosenn fwa.